Dahil may pitang bahay kubo. Oh, diba? Bahay kubo, kahit munti. Sabi, bahay kubo, kahit munti. Oh. Sige po. Bali mo, basta. Ibali po. Sige, alis na ba ako dito? Sige, kayo. Bali yan. Ano lang kita mong bahay? Bahay kubo, kahit munti. Limang beses. Sige po. Bahay kubo, kahit munti. Bahay kubo, kahit munti. Bahay kubo, kahit munti. Bahay kubo, kahit munti. Nini, kitang bahay kubo, kahit na munti. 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 Ayan na. Nini, ibalik mo yung pagbago. Ito ang original. Bahay kubo, kahit munti. Kumain tayo, tayo. Kumain tayo. Bahay kubo, kahit munti. Di ba naman ta? Parang nakamuhi. Ikaw na mo. O, dali. Una. Bahay kubo, kahit munti. O, tita, ibang kitang diya ka na din. Bahay kubo, kahit munti. Ano di ba? Di ba? Ano to ya? Ano ya? Bahay kubo, kahit munti. Merong bahay na kubo, kahit na munti. Di ba? Wakal ito ya? Ay, natin binabalad ka. Kaya niya, marami kang makakakay ko. Alam mo yung bahay kubo? Pero nung pakit ako. Wala yung kapakit kaya. Oh, ayaw nga. Di ba? Bahay kubo, kahit munti. Ito nga. Bahay kubo, kahit munti. Ngayon, ibahin natin. Yung bahay kubo, kahit na munti. Ito. Bahay kubo, kahit na munti. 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 Oras. Bahay kubo, kahit na munti. Bahay kubo, kahit na munti. Ngayon, ibalik mo dun sa original na ano. Bahay kubo, kahit na munti. Hindi naman ganun. Kahit munti. Kahit munti. Kahit munti. Ano?